Nongmi tauba rasilaina nokpa nungsiminokto sumat minokto noktuni ingjay. Wakhalna fana nogloge minuraga fazare khalabaso wakhal masu tarang chatkiduna tamlubani minoksi. Adamuiraga leiraba nangse yengmagi awokpa penba haiduma suplay litri sa kayino. Numi chupama adum yengaga leirso adum yengingi. Jay chupama adum yenglaga leiradi ulakadra. Inaktagi chukchachanana adum yengba 24 hours ay. Fana kuina lepi saktam se yengna nungsiwagi taibang amada taujay. Laisi singna khawrang laga apakpa ipak amada kumthaduna ngahaktugi khawrang ba koknaba mabuk thanna thakpagum khawrang ba saktam se yenglami. Aday amuk tabli tholakle seliba mapi marol sing hongdoktuna mafam chana thami. Furitusu hanger reyan sinduna upuda hapjanki. Tawela mo hongdoklaga barum da mukchangki. Sour on tawduna lumbu saba isingna iruluzay. Ngasiri nupasi minong na leitingi. Sapon duda muking aga noksili. Shampoo bottle duda yegliba advertisement model na nokfit yang buduso mangonda noksilay boining amali. Matom ta wari tawi. Nang nagari khangdana noksilay no. Somday na wakal nungari se nang kay khanggewa. Summa bikopse aigisu lakani thazadi. Manay nungshi khangi. Adabo asumna thuna aibu yagare kani habadi kitang lamsiludi. Bronson machin manawdo chak chamine. Erona patagi purak pangado Bronson na thongaga puna chamina bani. Bronson na nungay tabak wana chatluraga halaga amuk chak thongba. Side na nungay ba punsi se kaide lawruni. Erona chak chara ma thongbay nangido tabak mayam suba sarimnine. Rice mill da chatlona aibu nungan badai ko tan tanbire. Adai mo halaga chak thongali. Sida bukan ang sawningoy duno. Ay sa pamaga litokpadi natidana. Pata nungan badagi kuchu kathega ni leiruse. Nang na pamaga tabak suba. Ay nene nungsa marakta kathega tabak suba. Kangaba. Adu ay na haibadi nupi mathira siya. Tabak su sa ising su sokmohonaraga leiradi siba bani. Nanggi way na pusalo. Ay gidi tabak tawbini na hamu mo tarani. Nupi ni na leisuler mo. Yare, chak to le Okram, konjay lusilagi. Nangi isaw mayamdo, ay piyele. Hoy, adumayna wakra khangna sidana. Ay hagolamage, pamsamira muro. Yare, pajum manungda linna mo hapchalamdana. Adum mamayam mahatpa ngamgadaba thamoido natine hey. Nungsidrasu adu phawdi tawbiroy. Ronsanda do hairamaga makut hamdana thokre. Erona kolik to lusilawi. Nupa yumban goire miga leizadabaga wana chathoknaruraga chaising imungi thaba ingkhang loina honarami. Ngasidi chakra thengami nan khaidegi. Lora matungda premina chak chana bhaidana kage thongjinduna leplaga kauri. Bungwa chak loire ne chatho siro. Tamna de hujiksu tumba hogolaptri nga pharubagi wan manmanasu makeup thoktabani. Premina korpotuda George na ne lage. Hoi langnaba tawro chakse thidoga thami ko inkrani. Hoi ne. Sofa da ngak phamlambani chapalo mo makhongdana thingzalaga hagolake. Tamna gi manakta changsilai. Lemna tamna hawdoi. Tamna tabro. Tada baduda mo kitang non tatuna tamna gi masa nomlaga hawdoi. Tamna tabro me se hagolo chaklori. Tamnasu tingli yang liria wiri hagole. Kay dawragi hagolo chak chawrasi inina chak loiri. Chak loiri hebra. Hoy loiri. Hagolagi didi. Hagolaka phamangde chapala tongsili. Kangtholdagi phido mok masada insinduna barum na changi. Machin maya tumubagi tingthui. Mamay dusu mamit singnaba tathomi. Black color gi jersey machado khudang khajik chingkhatuna mamai du ta thokpani. Loirga muk mai te thoknaba yaliba towel machaduda mamai do tap na thomi. Makhut masa te thoga muk mirror mamangduda masamana do haifet semjili. Thoklagle phanek tusu ingi haiduna tu ply gi green da rain mapan chanba ma hongdoi. Aduga samtu angang baga asang machuga langba. Kahinasu thawana taba maga ilami.
ड्रेसिंग टेबल ममांगदुदा अमुक चंगसिली मिरर ममांगदुदा लेपगा ममाइदुसु लोशन अमा तैसिली लोरगा मुक थोलगले चाखुमदा चंगई जोरसु माबु ngaiduna lerami chaba horamde monkreda tawo charsi tamnasu George ke manakta phamaga pukham mamamda chak to chaminei nga ne na barungakta chada go tali kaino nga bu maru yaudadi matungak to ikatro kadai ai mangi kallibi sautuga nga maru mawman ba baiti chagu ke tormado mo pukham duda chakhum da thangtharaga George ki nga do maru man birami makut yetuna dum oi sizina da bida malami George sungairi tamnana maru malibado maru man balorega tamnana George ke pukham da hapire adu George na mukchai George na chakhuk pangai duna leiribani chahe hokkibaga chakhum duna chakhau da yakhibaga tamnana hangzilei haubrada da insang do mahina te ko nga matum do hawi kayino aina phaba nga dani aduna ni haurido joy nang na khaba nga dudi yonbada haptokhrabani nang tumi gandane aina ne haptokhankrabani ini nadi thamyu haibani aduda ain igarakba tamna suwa haidida thajaraduna sounding bagi mong mani yenglami tawramani se khangabani aina aibu namdana sumamaga nabukto phatamnina tawrine banangdi tumu haidana namdana tumalame aduga migi thamoina nagadaba thabak tawri boire George sabadu lepaga tamna da onslei aina patta kungunu harga nangdi yabro hanga ma parga ne chaba chaba yan thalaga huida pijege bo torbani ada pamuraba mangja duise aini aduna dom yothokpada haptokri yam phati masinu basi aina bo tawradi yingna ba mong dane khana horopaga chamana bra khangdi yam phati masinu basi aina bo tawradi yingna ba na mongonda khana horopaga chamana bra khangdi kaino kaide phatri baiba nang nungshibagi nang thabuk suyena aina tawraga mina ngasai wana phajaraga mana nungai ni yuntu ine sida bukanana sounding oidoino aina phabanga pisage tawraga paithoga tumin chakri chakto George namo ngado daga marumalo ngamdre nakot pali do mallaga ja aina phabanga ne na pizaning na manbani oiramdramni na pizaning de nungshibai tawraga phattabaga tahale matung bata kumaso nangna phabanga ga ne sukta char aide dum yon thokini haisini adabu no pisi de pairami kharasu yaninglamde remisu awada pa yingba changlami adug ani do onsinduna cha insang yara dronoibo ne ai ri yare namong no pigiri khangde me ma yara do nangbo yani ne Jorsu chaba o dun hagokre tamna sunghak charaga matai manauna chabagi konlukhak singdo mana domno shilami remina farm gi angang khai gi chamok thidok pirami chak thina thina kon phengli batamna da unsilaga nok nok tana wari tami ai dine imong na phaba nga pado yon bada hapto urage na taruma bani khar supi idana aduna aduda khoi bungona yon ba yaroi namong na phaba nga do ina thonga ga sasina pi supi ngane si dum thonge dana se remina hari do targa masage suklambado nongmi tori jinthi bagi no paisini mil nga baga am hairabu haying supha doini ngasi loiba nangre haying supha sidana airi imong na nga phabado yengba yam nungai ne ingdi ngasai gi do innoine chinge hingdi pata kumaroi gi ngamgadrane nangbo inchingba haibro ngamni hai yungge pukhi desu dum chinge hayengdi tadaga inamaga azaraga sulakani haibani ayukta lakani haibro ngantana laga sida puna chardi phadawni aina su haikibani koi ningol su yaurakadaw maline hayengdi pulapna surani ne imugi mi makhais ine hayengni hena nungai doribani ngasidagidi nga phabagi kumaisi kolik singdo wari sana dana phengoloikre tamna sodum thokre angang nupa macha singdusu chak chadawgai loina changna hore kada changakpada George to phamungi kangthol da nga tharaka blanket na khwangbo jingkatuna laptop melami manak changsinduna chei chinthibao nachinna oida bangang mandana kaina jadoini yengu George nong khalagi yenglei aduga nongmi kidoro da naina ojipu kaide kaino
hui haudombo masing handara kansida. Nangna na jinthiri natra, jinthiba midine sanjena hagi kaina jabani. Ama kai thiragena yang jala kanu ko. Jinthiba haisini. Era to lauraga phajibani da nangsu khangamni aigi jinche. Amungda ka khalami aduga masu George ke nakanda kangtholda ngaraga faijab tu sising khali khwang phau. Nang boi gi nga yon khre haidaine aduga yon su yon dabado. Nini na tok sinaraga nangna thajariba. Nangna nungai kiroi na hajaliramni. Masai su yon thokinu mongna nungai ra haidana engonda sam khamakpani. Ho ya zare khangjare nangi dabdo. Kaiba dabdo haiba. Adu na tabdo nangna sizina kibado. Kai sizinarage nangi dabdo haiba khaktani. Adai kemsa haidana. Nangi dab kaina. Nang kaina. Nangko roksunoi sum yengmani. Bebar yaudi. Nang kaina na puroi bengonabo. Kai dauragi sum sizina kibani phatlauna. Usitaba sunatana. Dada moi dada kaina kotarga kaubudo ayam hainade. Hekta sukautoi. Aisu nang mase sizina danaba hotnabane ba. Matung kaudanaba akpo cherakbiro. Ha, edi matung soidanaba soibagi thabakse. Edi am hainade ba. Yare taringde tabak to ngalingai sida satsudokjo aduga tumnaba. Do imaga baba waisu hayeng lakani aisi sumbro. Chume. Do aina ngola kenum hangi. Kaino hangu. Nanga topa main togadra. Aina nga pamba makhanging aduini. Hayo kisu kanjiloi. Nangi case do district court je thasra. Nangna paikat pat pamra. Wang da nupa sri ngai. George tamnada thazaba pidun hari. Nangna pamagadi kana honaduna maraleba mi cherak bisi. Apawulur atanage. Dada thawdokse amung nangna pop thoraklaga babai magi amadi imgezen sokanida. Hamjan kipana phare. Aidi nangya pamado tawba pame. Adubu dada kese lepnarabasu imung manunga watana kese. Mada haibeta so haise. Nangai kaktana warep to abadi chumdi. Hare, aduigana ayeng baba lakani. Baba da haudoge. Hoi, mara leba misakto warakpadi aidi pami. Ayi kem watri. Aduga hauzik mana ingonda su henjin mangamoy. Adubu ayuma laibak thibi kaya tholaktanaba mahaku warakpadi ai pami. Mana ingonda masana lanjakre haiba wahise hairadi mahak wakal tare. Pataba tawdre haina kitang di pentok pa yay. Adubu handi. Nungwagi saram chachat pa hengale. Mana kidaba laytabana amadi mabu kanana so warakpidaba nani. Nang napamada hitagoni. Nang naasin khangani nga hairamnina babada haudoge. Hoi, ay supotharagi. Masay tabok mayama masulway wari. Asi haidun hiptakri nakalamada jeplaga. Jorso laptop to kumjalaga nakana thamkri. Hiptari tamnada tamna kolaga. Kadangna tamnagi lingzum da thami. Aina sige wase haudori na nang hauki bawari singlam silunuko. Aina nangya pamado sumta honingbagi haudokpani. Nangya suko saktamsi unabanati. Iki sakhanida. Aina haudokpa ngamdaba wase haudokpirehise. Ay harawe. Aigi thamoy, aigi wakhal. Dadana khangbibase. Ay apema phawe. Khwaidagi laibak phaba mapok hainaribase. Aigi mapoksini. Asengma nungshiba phangba mapokse. Wa mu hongdori. Thabak loiraba tumade. George chumna mu hipki. Nang tumade isu tumani. Aina hagoladi. Adusu aidi phajala tumni. Hayingdi yahongandabase yaroi. Baba ima hoi laktoinina. Ado haying imana ne waga hairasu tawnuko. Ima sakra handagi kainom tawbani. Nang aduda nungaitaba tawgunuko. Ekisum nungaitaba tawroida. Imana kali tisu khanbam tokpani. Imana taba atopa maga thengnaramnabasu. Imana kali sima khalamgani. Mana ingona yaningdrse. Sirena yaningdaba mihoirambasu yaribani. Aduma hanumi. Ai taba nungaitiba. Adumba aina taba nungaitaba wado harkano. Nungai haloina khalaga haibanati. Matam sida oiriba chanabi sida haibani. Aduga mana ai kisu nungaitaba tawdi. Maramdi aigi damakta nanglay sidi. Aigi di nanglay.
Sidribao nangidamukta sum laikini. Sirabasu mungpam matakta hakchang polangna hippasu nangburi aina kawani thajade. Aina kaigumba hana taibang panse thadokraso. Aigi kutsida nangi naming siyagloko. Nangni khana chena tasanana thamgi. Kaino adumai haino phati. Nangai hinglingaida sibagi warise panagumsi. Parise. Tumase tumtho. Lamna sumamit ushin ki George na makut na lamdana debalem to muthatkre. Ayuk yam nangana Kisor ki gari so hamlom na thaujalame. Ingam tawoibana athaba firol setraduna lai. Lamna sumakok kumduna lai singdo opo thoglame. Ningol na manamada konsilaga. Aya, ina masam phajatu e. Uda kuirabera khangde. Nangsu aisabi debal phare. Horen nga phasiko. Ina maga thana maroi adum pura chalani aidi horen yumda. Acharana sana ba khare yaur ise pusilune he noibo. Tamnana prap changsilaga acharadagi pochei singdo oklami. Aduga imungda pusinkhre. Ningol su matungina khi. Kisor angang kai changkrabada magi nupida wamele. Horene unwanted singa create tawradi nupi nangne ngayo phongda kaukthara thanamni khanguko. Hema asibu mina taraga phajaba waraba. Hagi nate ko lawlo changsi. Iron su ngantana lakpana mafamduda leirami. Ronsan su yauna makoini su ngasina nga phaba loidoni na lakpani. Ningol yarukpaduda khajik bilaibo hekningi. Sakraba kalingi nungsada ice cream inging lawba jaraga masa khangti tekatpadu ngaikhe. Imungi mayai kaduda mayamno koilang langami. Tamnaga premigana cha longkhatli. Aduga chanaba Kisor hoina purakpaduga tawraga amuk mayam phamiduda puthorei. Hara horang mayamdo chaminari. Chaba loiraga phamlomda chanaba muk sem sanari. Pulapna phamlomda chakri. Tamnaga premiga khaglehuri. Chariba singdo lushinbagi. Jorsu patlomda ngana chakrabani. Kai lushilamaga anidusu patlomda chanaba thoraklami. Pari orpada mayamdo lang-langdana leirami. Tamnasu makukta chuni macha amana kuget yetsali. Panek angangbadu chingkalaga sechili. Khwanget amamuk yetsankre. Aduga insonnaba intharibadamda changsanki. George na leithorakpada tamnana tawrisingdo khangure. Yumgi ahalaman leiga khangne. Magi hongnabi dhore. Leblaw hekta lawre. Tamna ngamoi ko thuna karo babro. Tamna sulem na lepna George sanaba khumi. Yani e kaisu tawri. Ngamni na tawrini. Kisorna achanupa da hare. Magi heksingse sanu kaidorage. Mina sukching ningisida. Ningol na muk yang wahaning diraba. Huh. Ani dudi luhong labaso luhong na ngairibagi mongda leibanina khajik kasi khairami wa makata bangamda tuminam leikri Ningol su machin lepte mabungda mulaknei mi mayamna thabuk churaga magi nupisina soning de malene ai adui nate musa khrangam kidamne ngarang su patta nga phaba yawi ho khangjare Ningol su eron gi manakta changsilaga muk phamai eron su sangdugi nakan khara chathoga Jeramada notebook pen paiduna phamlibani. Nungsa khanbagi tupi musopi. Furit neckground oiba navy blue gi jersey maga khara free oiba black pen amaga seli. Ningol eronda wari saba hore. Naran nga phaba yarodra. Isa poina panaraga leiraba. Tamura kenom koro adu mingdo mabungda kobe amale. Is adu nga pharoidraba. Isap toina leirage. Aidi makhada kumbada yarudaini nga phagi kumunuko ingni tong thokta yam ingmani me aidi kumni nga pharugina thawoina yawraini he kumamaba aidi adum khoida puraga chale khongko is ngambireda oida ekhoi gumbabudi kanana pambini gi natrane yar he nungsidabana kitang hayadi kochi mapi oin tawradan Josh ani dagi manakta changsilaga langnare Saida winadana leraba nabani na ha As khoidada se mangona khairubaki engoda mutar amale Aima yela boina o thokjare Asi haraga muk thoklaga tamnana in chingli badom dam huchilei
Tamnana inga chingkatpado mas yoksalakli poni. Kisorsu haraw-haraw macha mamogi mongdo yenglami. Acharadi kaya yenglamdi. Adubu phana pamde haidunasu asuk phataba wakhaldi kaisu leiti. Khajik pamdaba khaktani. Magi mamauda asoiba amata uba phangdabana khajik wakhal sahongge sataurabani. Kisorna Eronga Ningol gada mu yenglaga nungmi haraklami magi nupida. Ani sisune aina hongbiradawni. Achara sodom Eron si inja tapjabaga pamami. Yaine isi moi mabadane haudoke tarami bani. Yamna siyana zabane ani se. Ise aidi ikawbu kawidana. Maugi mamaga mapagado lawbiramdon pulap punnaba. Hayeng nga zara mamaina tinjarusano makoy anina. Hoy adayna yaksinba haiduni. Nakanamadana mo inchingine inna nangwin chingaleri. Yam haibay type da. Aina hudi chinghaladine hairu ko. Is hando ay chingise. Dada mi mamangde yam tali ko. Asade lay chucho ay thokpa tawzage ba. Yam nungsinay no ani se thokna susana krida kainaga khalan se tawni me. Ani sibu halaman lay kamta khangdrena nung thomakna ba thabak ni. Tamna khras ogamo. Dada chatlo ba. Hoy chachari masala kana phudo khoi chingo. George amok sanglom da chatkri aduga ingtamda da satin ama parga amok tamnagi manakda changlami. Satin da nati chair amasu pairaklami handakti. Chair do tharaga tamnagi manakda thari. Satin amuba chawbodo mo khandoaga lepai. Tamnada sukopirami. Tamnadi George ki maungda da mamay ngangsilami. Mayamda da yengak praina koilay duni yengami. Adu yengbada da magak maril chatawrabani. Dada satin no khumjalomi ai kisu sade haiba. Nungsa hairaga chingmasina nungai haibani. Hey, kuchudo loina mangbu tarine. Mi ka thekpada ingthamdagi nungsa hainaribani. Nungsa na kokto na yeraga kokchikero. Nangna nabada karam yawirine. Aduna mina ukhini phajai har kanungda. As ai diba pele hando cho inson geba. George bo intoklaga inson kalami. Arak pangado mo nakan ge chobo batel ising happy to the hapchili. Nga dasu chabun lakpana mathanta ngamlamdi. Adu da chance lawraga George magi manakta thabang mateng pangba sadana lei. Bronson su ani duge manakta changsilei. Madumasu sumbai matang wathingang pham thibada wazarabani. Wo ka manung na tie kaino irang yam pamagana changbi khorso ikoi to panga se phajauragi. Thabak yam kanjabai dapta amuksu hari. Tabangak subusida mi koidan tantokpai sinchi dadane ekta tawrini. Nana wai khoida irang tamminu ko angang yam moizari.